Ini baru pas. Tuh, pas nih. Mudah-mudahan ada rezeki di sini. Aduh. Hei, mau ngapain? Mangkal, nyukur. Emang lu nggak lihat? Gua di sini tukang cukur. Ya lihat. Emang apa kalau kita bareng-bareng? Lah kagak bisa. Begini, gua kan udah lama di sini. Iya. Ya, udah lama mangkal di sini. Langganan gua udah banyak. Ntar kalau lu buka cukurannya gua, langganan gua lo ambil. Siapa yang mau ngambil langganan lu? Ya, tenang aja, Bang. Rezeki mah udah ada yang ngatur. Noh, lihat noh, di pasar orang dagang lepis, kiosnya dempet-dempet banget. Bahkan dagangannya dempet. Yang dagang baju batik, kiosnya dempet-dempet, dagangannya juga dempet-dempet. Lah, makan, Bang. Pada laku, Bang. Tenang aja. Potong rambut ah, gondrong kayaknya nih. Cukur nih ada dua nih rambut nih. Wah, mau cukur, Bang? Sini. Mau model apa, Bang? Mau cukur, Bang. Iya, gue juga tahu lu mau cukur. Cuman saya tanya mau model apa? Saya mau model apa aja bisa, Bang. Bang, saya mau udah biasa nyukur rambut orang. Mau model apa, Bang? Hah, mau gaya apa? Mau gaya kupu-kupu? Mau gaya dada? Apa mau gaya bebas, Bang? Saya mau cukur rambut, Bang, bukan mau berenang. Iya. Mau cukur berapa duit ya, Bang? Sama saya mau murah. 20.000. 20.000? Iya. Ada. Sama gua aja 15.000. 15.000? Sini. Sama gua 10.000. 10.000? 10.000. Sama gua aja 5.000. Bener 5.000? Apa gua udah gratis? Gratis. Sama gua udah gratis, gua kasih kopi. Dapat kopi gratis juga. Sama gua gratis, gua kasih kopi, gua kasih nasi uduk pakai semur jengkol. Nah, enak juga. Iya. Oh. Bedanya kopi, nasi uduk, semur jengkol sama kuota. Iya. Sama gua. Sama gua. Orang kata sama gua, sama gua. Bang, saya mau cukur rambut, bukan ditarik-tarik. Ya sama gua. Abang udah lama? Udah pengalaman. Abang udah lama belum? Saya baru. Ah, belum pengalaman. Iya. Takut salah, saya sama dia aja. Ya. Aduh, duduk. Bang. Penglaris. Aduh. Tuh kan, gua kata juga apa? Sama gua aja. Iya. Kata sama gua aja sama dia mah. Ini bisa gak sih, Bang? Udah pengalaman. Tenang aja lu mah. Mau gaya apa? Kamu nanya, aku mau dipotong gaya apa? Biar aku kasih tahu ya. Celemek. Apa itu celemek? Kayak yang viral-viral di sono, yang rambutnya di sininya kosong, di sininya diri. Gampang ini mah, gampang. Bisa? Ya, bisa. Tenang. Tenang. Sama dia mah gondret ntar lu. Potongannya miring sama dia mah, sama gua aja. Bang no apa no, Bang no? Serius, pinjam dulu. Tenang ya. Siap. Nih, semprot dulu biar basah. Ini abis gua pakai buat dinding burung ini. Loh, macet. Diem lu, mau dicukur nggak sih? Iya. Ya. Saya mau cukur rambut Bang. Tapi bener bisa Bang? Bisa, dailah lu. Bang jangan dijambak-jambak. Tenang. Model apa lo? Tenang ya. Saya mau diapain sih Bang? Orang ketemu dicukur. Kok diginiin? Tanya mulu. Emang begini nyukur? Iya, emang gimana nyukur? Udah kali Bang? Iya. Bang, tapi bener bisa? Bisa. Yang model sekarang. Model apa tuh? Cukuran celemek. Ah, gampang. Celemek baru tuh celemek. Lebih dari celemek gua mah bisa. Nang. Bang, tapi bener bisa ya? Orang kata bisa, tenang aja. Ya. Tukang kembon ya, tukang cukur. Udah Bang? Belum. Aduh. Pelan-pelan Bang. Iya. Aduh. Ya. Aduh, kuping saya Bang itu. Kuping lo? Iya, rambut bukan kuping yang mau dipotong. Emang ini kuping masih kepake? Ini kupingnya kepotong. Saya mau potong rambut. Iya. Masih mending kena kemarin putus. Ya, abang bisa kagak? Dia memang sirik sama gua. Sama saingan gua dia mah. Ya udah dah. Nakut-nakutin mulu. Ah, rambut panjang nih mau cukur ah. Razia! Saya gimana ini Bang? Tuh, Kang cukur. Cukur! Mau kemana? Bapak mau razia? Mana razia? Bapak kesini? Lah gua mau cukur. Aduh, tukang cukur pada kabur. Mana saya begini? Belum kelar.